Buenas tardes, mira, si tienes un Nissan Sentra y cuando le quitas el seguro, ahí le puse el seguro, ¿no? Y lo quitas y se oye este ruido, vamos a quitar. Aquí viene en la chapa, este es el detalle. Tú le vas a quitar el seguro, hoy, ahí se oye. Entonces hay que quitar todas las piezas estas de aquí, el forro. Ya te voy a enseñar cómo. Con la ayuda de un cremero, un desarmador de paleta delgadito, vamos a hacer esto. Vamos a quitarle esta pieza de aquí y la vamos a jalar para acá para atrás para quitarlo esto. Entonces, mira, vas a quitar esto, es como un segurito este, nomás lo agarras, lo haces para acá y pues ya salió, ¿no? Entonces aquí tiene un tornillo, desarmador de estrella. Entonces este hay que quitarlo, hay que aflojarlo, no hay que quitarlo, hay que quitarlo. Entonces aquí también en esta parte de aquí trae estas mosquitas y estas también se levantan para acá. Esta también la vas a levantar para quitarla y también trae unos tornillos ahí. Entonces esta nomás se va a hacer así también. Esta va aquí. Aquí tiene el otro tornillo, ¿no? También hay que quitarlo. Igual con el desarmador de estrella. Vamos a quitar de aquí, ¿no? Hay que quitarlo. Una vez quitado, ahora sí, hay que proceder a quitar la tapadera esta. Esta viene ensamblada con unos seguritos, nomás esta nomás la vamos a jalar con cuidado hacia atrás y va a salir el forro este. Entonces sí, una vez suelto esto, hay que retirar esta pieza, nomás es para arriba. Esto lo vamos a hacer para arriba. Aquí es donde va el botón del elevador. En cuenta, nomás se levanta aquí esto y pues aquí vemos ya la conexión de este y hay que quitar el tornillo este que viene siendo, creo que es el dado, creo que es el 10, es el 10. Entonces ya aflojas aquí y lo quitas, ¿no? Pues una vez retirado este, ahora sí hay que desensamblar lo que es el botón para que trabajes a gusto. Para quitar el botón este, aquí lleva este segurito, ¿no? Este va aquí, lo levantas, da cuenta que lo vas a levantar así, mira. Le vas a meter el desarmadorcito aquí de paleta, lo levantas esta pieza y ya lo vas a sacar. ¿Para qué? Para que quede libre. Y este pues nomás lo vas a ensamblar aquí adentro, que no batalles. Y este ahora sí, pues como ya está libre todo, este también ya está libre. Son estos los que te digo, mira. Estas piezas van metidas aquí nomás, van a pura presión. Hay que jalarlos hacia atrás y ya solo va a salir lo que es el forro. Ya que lo desensamblaste donde te digo, entonces ahora sí, ya que está arriba, nomás lo jalas hacia arriba y ya va a salir. Ya que salió, ahora sí hay que quitar estos 4 tornillos. Estos 4 hay que quitarlos, ¿no? Ahora sí, así te quedaría. Si tú quieres quitar esta pieza del caparazón este, entonces lo puedes quitar, es opcional. Si no, pues hay que quitar la chapa y así mismo puedes trabajar, pero yo te recomendaría que lo quites. ¿Para qué? Para que quite los 2 chicotes y ya puedas sacar todo la chapa con más facilidad. Aquí, por ejemplo, para quitar los chicotes, esto aquí trae como un segurito. Esto nomás van jalados hacia arriba, nomás estos. Van jalados hacia arriba y ya botan. Entonces ahora sí ya los puedes quitar de aquí. No sé si alcance a enfocar bien ahí. Eso nomás hay que jalarlos hacia arriba. Me cuenta que estos van ensamblados así. Los jalas hacia arriba y ya quedan liberados. Y aquí pues este solo te va diciendo, mira. Este lo vas a hacer hacia arriba y este lo vas a sacar de aquí y ya sale. ¿No? Ya te quedaría uno y así igual con el otro ya quedarían los dos fuera. Ahora sí, mira, ya quedaron estos libres.
Ya quedaron aquí. Entonces ahora lo que resta, hay que aflojar la chapa. Esta es una llave Tor 27. En este caso, pues en este carro es un Nissan Sentra 2012. Lleva la Tor 27. Y esta nomás lo vas a aflojar y vas a quitar los tres. No, lo vas a quitar tres. Por ejemplo, hay algo que se me pasaba también. Esta tapadera hay que quitarla. Esta trae estos dos tornillos. También son del dado 10. Y aquí nomás va enganchada. Estos hay que quitarlos. Ya los aflojé. Hay que quitar estos dos para poder meter la mano para desenganchar también el chicote adentro. Una vez flojo los dos, este nomás lo vas a hacer así. Y este, cuenta, este va a salir para acá para atrás, ¿no? De aquí. Este nomás va a salir así y ya los quitas para que haya más espacio. Entonces, para que pueda salir, allá está el otro chicote, mira. Este también va para arriba también, lo jalas hacia enfrente y va a salir igual como los primeros que te comenté. Que viene siendo este. Ok. Mira, una vez suelto este, así, ya se va a venir la chapa. Ahora sí, mira, este es el detalle aquí, ¿no? Pues hay que quitar el conector este para trabajar con él acá afuera. Esta es la pieza que se dañó. Entonces, esta es la chapa, tú la puedes pedir completa. Te vale alrededor de unos 1400. Pero yo compré la pieza por Mercado Libre, que viene siendo esta. Aquí lo voy a poner, mira. Esta es la pieza que está dañada. Tú la puedes reemplazar entera por 1400. Yo compré esta, me mandaron dos piezas de los engranes. Entonces, yo los compré porque ya la había desbaratado, ¿no? Ya sé que fue la que se quebró, por eso los compré. Entonces, esa es la que vas a desbaratar la chapa esta y vas a reemplazarlo. El dañado por uno nuevo, es uno, el que lleva cada chapa. Y estos pues me costaron 287 pesos, pero pues hay que repararlo nada más. Mira, aquí esta pieza blanca, te fijas, tiene unos puntitos, unos seguros. Vas a meter el cremero aquí, lo vas a meter y lo vas a levantar y ya lo vas a empujar hacia arriba. Esta pieza, toda esta carátula blanca, va a salir hacia acá, hasta atrás, ¿no? Esa la vamos a quitar primero. Después, esta pieza también, lo que es la chapa. Entonces esta también la vamos a levantar tantito y va a salir para atrás. Y aquí tiene un tornillito estrella, hay que quitarlo. Este también. Hay que quitarlo de aquí, de este. Pues hay que quitarlo. Y recuerden ponerlos en un lugar especial para que no se les vaya a perder. Si van a durar para armarlo. En este caso pues ya tengo las piezas, no voy a tardar mucho. Bueno, aquí ya le quité el segurito a esto. Y estos, ahora sí, esta sale así nomás, ¿no? Tú tienes esta guía. Aquí van, pero eso no hay mucho problema. Ensamblan estas aquí, ya salen. Ahora hay que levantar esta nomás. Ahora sí, mira, he quitado todos los seguritos estos. Esta pieza se va a levantar hacia aquí. Y pues esta, mira, es la pieza que te digo que viene siendo esta. Esta hay que reemplazarla nomás. Esta es la pieza, la que estaba quebrada. La nueva. Y ahora sí, hay que ponerla para que trabaje otra vez. Hay que poner el motorcito. Yo lo quité para trabajar más libre. Este lleva dos muescas aquí nomás.
Aquí donde va la corriente y el voltaje que le llega ahí nomás. Y es todo. Y pues ahí queda armada otra vez, todo listo, igual como la quitamos, ¿no? Ya quedó lista la pieza dañada, me queda un repuesto y ahora ponerla para checarla, que ya no haga el mismo ruido que hacía. Y pues ahí está armada otra vez, ahora sí. Tú le pones seguro, le quitas el seguro, fija, y ya se eliminó el ruido que tenía ese. Ahora tú le pones seguro, le quitas el seguro y ya no se oye el ruido ese que hacía ahorita. Entonces, si te sirve de algo y pues te ahorrarías, a de cuenta, un total de 1,100 pesos si tú quieres hacerlo. Si no, pues hay que mandarlo a hacer si no te animas. Saludos, hasta la próxima si te sirve. Esto es para un Nissan Sentra. Creo que del 2007, 2008 creo también son del mismo sistema. Pero hay que contar los dientes primero. Este tenía 42 dientes. Todos estos, mira, estos son los dientes los que vas a contar. Cada uno son 42 los que tiene este. Y que sean iguales las piezas. Que se vean igual. Hay cuenta como esta, pues mira. Así. Tiene la misma figura. Y hay que contar los dientes. Ahí te dice el proveedor. Entonces tú con eso ya no tienes pierde. Si te sirve, saludos y hasta la próxima.